Vocabulary of Episode 20喫茶店 coffee shop, 飲み物 drink, beverage, 食べ物 food, ラテ latte, タピオカミルクティー boba tea, はい cup, こ piece, 他 other, ぐらい or くらい approximately, about, around, also, だいたい generally, mostly, roughly, もう already, 注文する order, オレンジ orange, 妻 wife,